Awe nos a bin pa presencia e desvelo di un bunita mural den cuadro di 79 aniversario di Charter di UN. Mi ta Minister di Sustainable Development y como gobierno nos a embrace e framework di Sustainable Development Goals. Nos ta kere cu ta un framework caminda cu nos por transforma nos pais. Ya tur paisnan rond di mundo na 2005 a dicidi cu tambe adapta e framework di SDGs pa cambia mundo, pa e mundo bira un miho luga, pero cada pais mester dedica na esaki y cada topico. Contento cu e mural aki, mi ta kere algo bunita, ta un cos positivo y agradecido pa tur esnan cu a coopera pa haci esaki posibel. Well, awe nos a bin pa unveil e standing mural cu yama Joyful Growth Index. E mural aki nos ta bezig ta estrena pa dia di United Nations, cu ta awe. Anto e tema e aña aki ta SDG 8 y SDG 17. SDG 8 ta Economic Growth y SDG 17 ta Meaningful Partnerships for Attaining the Goals. Cu ta pa nos midi nos desaroyo nacional a traves di felicidad di nos muchanan. Unda nos bay plaats e mural, lo bin hunto cu su bord tambe, cu ta splica e concepto, y unda tin un QR code tambe, cu ta link tur e estudionan local, e diferente datasets cu ta pertain na e dos SDGs cu nos ta highlighting.